Narsarsuup siunissaata nalorninartoqarnera pissutigalugu Kuno Grønvoldip nunaqarfimmi pilersaarutini unitsikkallartariaqalerpai. Kissaatiginaraluarpoq maaniiginnarsinnaanissaq. Allanittaaq nutaarsiassiissalluta Qanorooq sisamanngornermi aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Hotel Narsarsuarmi igaffimmi aqutsisuusimasup Kuno Grønvoldip nunaqarfimmi igaffimmik ammaanissani takorloorpaa. Narsarsuulli siunissaata nalorninartoqarnera pissutigalugu pilersaarutinik unitsitsigallarpoq. Narsarsuaq naggorillunilu aasaavoq. Maani inuit. Kuno Grønvold Narsami najugaqarpoq sulinngiffeqarnerminili Narsarsuarmiilluni. Inuit maaniinnikut aallaqarnikut amigaataapput. Angerlarserpaluttut maanga. Kuno Grønvold 2017-imi ukiukkut Narsarsuarmeeqqaarpoq. Hotel Narsarsuarmi igaffimmi taamani aqutsisunngoramimi. Nunaqarfimmi igaffimmik ammaanissani takorloorpaa. Kissaatiginaraluarpoq maaniiginnarsinnaanissaq. Assigineqannginnami manna nuna. Ataaserli aporfiuvoq, tassalu Narsarsuup siunissaanik nalornissuteqarneq. Narsarsuarmi nunaqqatigisimasai aallaqarsimapput. Tassami suliffissaqartariaqarput ila inuit. Maani suliffissaqannginnami aallarput. Danmarkip nunattalu USA-mut isumaqatiginninniarnerat naammassitinnagit Narsarsuup siunissaa aalajangerneqarsinnaanngitsoq Kommune Kujallermi borgmesterip KNR-imit apersorneqarnermini nassuiaatigaa. Narsarsuarmi siunissami sakkutooqarfittut allatulluunniit atorneqarsinnaavoq. Mittarfittut atuunnassanersoq imaluunniit allaninngaanniit imaluunniit sakkutooqarfimminngaanniit taamaallaat atorneqassanersoq. Heliportit atulissanersoq imaluunniit qallunaat naalagaaffiat imaluunniit NATO ataani nunatta suleqatigiit taakkua iluani qanoq aalajangissanersoq taanna utaqqimaarparput. Pilersaarusiornerup tungaatigut. Kuno Grønvold uterfigeqqeriarutsigu. Aappanilu Narsarsuarmi illuaraqarput 2024 tungaanut najugaqarfigisimasani. Narsarsuarmi najugaqaannassaguni suut atorfissaqartinnerai aperineqarami ima akivoq. Narsarsuarmi najugaqaannassagaanni kissaatiginaraluarpoq maani takornariaqarneq ingerlalluaqqinnerulersinnaasuuguni. Tassa mittarfilluunniit ingerlaleqqittuugaluaruni. Kujataa tamarmi ingerlalluariartornerulissagaluarpoq. Taanna ineriartorneq qaqortumuinnaq pinnagu kisianni maani Narsarsuaq savateqarfiit takornariaqarfiutillit, angallataatillit, unnuisarfiutillit tamarmik ilanngullugit ineriartortitsisinnaasuuguni maani inuit amerlanerit periarfissaqalissagaluarput. Nunanut allanut ministerip Lars Løkke Rasmussenip nunatta Danmarkip USA-llu akornanni suleqatigiissitap ukiup naannginnerani inerniliussaqarnissaat naatsorsuutigaa. Naalakkersuisut siulittaasuat aamma avatangiisinut pinngortitamullu naalakkersuisoq Avannaanut angalaleruttorput. Uummannamilu innuttaasut kaffillerfigineqassallutik. Angalusut Uummannamut ippassaq tikimmata talittarfimmi oqaloqatigaavut. Jens Frederik, Uummannamut tikilluarit. Qujan. Qanoq misigisimavit? Alianaassuarmik tikippugut, nuanneq aamma qilanaartorujussuuvugut ullut tulliuttut maani atussallugit piffinnilu allalugit. Naalakkersuisunut isumaqarpugut, isumaqartorujorujussuussasoq innuttaasut ilaanni qanimut aamma naapillugit ulluinnarni atukkat allallu eqqartussallugit. Qitiusuminngaanniit suna tamaat isigisinnaanngilarput, taamaammat aamma innuttaasut naapissallugit, oqaloqatigissallugit qanimut taanna pingaartittorujussuuarput, aamma politikkimi sulinitsinnut pingaaruteqarpoq. Taakkummi ulluinnarni atugaat aallaavigalugit pitsanngorsaaneersarisussaagatta. Avatangiisinut Naalakkersuisup Uummannami innaallagissiorfik eqqaaveqarnerlu ilaatigut paasisaqarfigerusuppai. Soorunami innuttaasut oqariartuutaat taakku aamma uanga susassaqarfinni alianalaartumik pisoqarnikuuvoq Elværkip taamannak ajortigisumik ikuallannera aamma naalakkersuisutut soorunami soqutigalugu aamma killiffii innuttaasut maani soorunami qisuariaataat oqaasissaallu aamma paaserusullugit soqutigalugulu tamaaniippugut. Aamma eqqaaveqarneq pinngitsoorneqarsinnaanngilaq imeqarniarnerat aamma qanoq ippa assigiinngitsut taakku tikinneqarumaartut qularinngilara. Suleqaterput Pikki P. Kleist Naalakkersuisut innuttaasunut kaffillerneranni najuuttoq maanna attaveqarfigaarput. Pikki, massakkut susoqarpa? Tassa Uummannap timersortarfissuani Naalakkersuisut siulittaasuat avatangiisinullu naalakkersuisoq qamani kaffillerput, tassa innuttaasunit kaffillerlutik aallartereerput. Inoqaaluppoq aamma maanngaanniit ilanngutassiivugut tassa inoqaalulluni. Suut apeqqutigineqarpat? Tassa oqarsinnaavugut avannaaniikkatta aalisarneq, peqqinnissaqarfik, nioqqutissatigut pilersorneqarneq, minnerunngitsumillu aamma soorlu nalunngereeripput Uummannami innaallagissiorfiup ikuallannerat kingunerisaanik killiffik pillugu maani qamani aamma nassuiaasoqarpoq. Maanngaanniit taasussappat? Tassa ullumikkut qamani saqqummereerunik, oqaloqateqareerunik, tassa Naalakkersuisut siulittaasuat oqamisaarpoq tassa innuttaasut oqariartuutaat paaserusuppaat suunersut, soorunami sorpassuarnik neriorsuisinnaanngikkaluarlutik, kisianni qanimut innuttaasut kaffisaqatigiinnikkut oqaloqatigiumavaat. Taamaammat angalanerat aqagu ingerlaqqittussaassooq, tassa pilersaarutit malillugit Ikerasammat, saattunut allanullu ingerlaqqittussaassooq, soorlu aamma Qasigiannguanut, Aasiannut Kangaatsiamullu ingerlaqqittussaasoq. Taamaammat innuttaasut soorlu maani Uummannami aamma atorluarneqarpoq, massakkullu aamma apeqquteqallattaartut qamani ingerlanneqarpoq, aamma qularnanngilaq angalasut ukua aamma tikitassaannit soqutigineqartuassasut. Pikki P. Kleist, qujanaq Uummannamiit tusagassiisinnaagassi, ajunnginniarisilu. Canadami orpippassuit ikuallanneranut tunngasoq maanna takusaqarfigissavarput. Canadami sumiiffinni assigiinngitsuni orpeqarfiit 800-unit ikinnerunngitsut ikuallapput. Ikuallannerit aqunneqarsinnaanngitsutut taaneqarput. Canadami orpippassuit ikuallattarneri immikkuullarissuunngilaq. Maannali orpippassuit nunalu ikuallanneri 1,9 millioni hektarit angusimalerpai. Pujuliorneq silaannarmik pitsaanngitsumik kinguneqartitsisoq nutaarsiassaqartitsivik Reuters allappoq. Canadami illoqarfiit annersaanni Torontomi assilisani ukunani orpippassuarnit pujuliornerup kinguneri takuneqarsinnaavoq. Kalaallit arnat assammik arsartartut nunanut allanut unammisartunut ukiaanerani VM-imut angunniunnermik decembarimi naggaserneqartussaasumik peqataassapput. Isertitaat siulleq. VM-imut anguteqqariarnissamut piareersarneq kalaallit arnat assammik arsarnermi nunanut allanut unammisartut aallartereerpaat. Kalaallit Canada upernaaq unammigamikku ajugaaffigerujussuarpaat. Maannalu unammillertunik saaffiginnittoqarpoq. USA har sagt, de gerne vil møde os. USA-mit nunanut allanut unammisartugut decembarimi unammisinnaanersut aperitipput. Decembarimi angunniuteqatigisussaagaluaraat akuersaarput. VM-imut angunniunneq Canadami decembarimi pissaaq. Nunalu tamakkerlugu sungiusaasup iligiit arfineq-pingasuunissaat ilimagaa. Jeg tror, vi kan blive klogere. USA-mut unammigutta ilisimasaqarnerulissasugut isumaqarpunga. Aamma ilimagaara taakkunannga ilisimasaqarnerulissalluta. Kalaallit arnartai assammik arsartartuni timikkut eqqarsartaatsikkut tarnimikkullu tunngatillugu piareersarluartut nuna tamakkerlugu sungiusaasup Jakob Larsenip ilanngullugu oqaatigaa. Tamakkuupput TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisilu.